Ngahanye mutunze. Muri kino kigo cyacu dufite ubwoko butatu. Butatu. Ego. Mw'iyi iri ngahanye ni iyitwa Large White. Large White. Yitwa Kandi white. Nibwo bwoko dufite bwiganje ari bwinshi muri kino kigo cyacu. Nibwo ari bwinshi. Ego. Yitwa Large White kubera Large White. Donc Ni ingurube iba ndende cyane, ikongera ikavyibuha. Nico kimwe n'iyi. Ico kimwe n'iyi. Wow, ingana n'inka. Mwabantu ni mu ndabire, ndabire y'ingurube, ndabire. Ni ipfizi n'ukuri, ni ipfizi. Ndabire ingene ingana. Okay, nk'imyaka. Ubwo rurafise umwaka n'inusu nago nyene. Wow. Nta ntirwagera kugurisha muvuga ati Oya, yasaza. ntiragera kugurisha. Muracayikoresha kubangurira izindi. So ibanze ivyare nka gatanu. Ubu ingurube dufise zirashika 300. Mugabo tumaze kugurisha nyinshi cyane. Turagurisha ku baja kubaga abayangayanga, twongera tukagurisha n'ishirahamwe World Vision ku ngurube itanga mu micungararo myinshi y'igihugu c'u Burundi, twongera tukagurisha no ku banyagihugu baba bakeneye kuja. Iyi sosiyete yacu yamaze kuba mu macentre Nesser yo mu gihugu cacu c'u Burundi. Nico gituma twaciye, kubera centre Nesser bategerezwa hariyo amaconditions baduha kugira ngo bakwemere ko ikigo cawe kiba centre Nesser. Nico gituma mubona twaciye twubaka uku na hariya, murabona ko tukibandanya. Ingurube ya mbere tumaze kugurisha, tumaze kuzigurisha imiliyoni 2. Ingurube imwe yagura miliyoni 2. Yego cyane. Ingurube zawe zigurwa ngahe? Turabaye muri bace mwana musubiranye na wese ahereye kuri ino channel, ino channel Marius Spark. Nkuko twama twabibakorera, twama tubazana ibintu bimwe nyene mukeneye, bimwe mwahize ahandi mukabura, bimwe mwama mushaka gutangura ariko mukabura aho muhera, ariko tubazanira ababitanguye kandi bageze kure kugira ngo twumve intahe zabo, twumve n'ingendo zabo muri bino bikorwa bariko barakora. Uno munsi rero twagendeye umworozi akomeye cyane, reka tuvuga ati mu gihugu cy'u Burundi, kuko ni bake bashoboye ivyo ariko arakora. Ni umworozi w'ingurube asanzwe akora n'ibindi bitandukanye, yoroye ibitungwa bitandukanye, akora n'ibindi, araza kutuyagira. Turamutse mabuja, mumeze Amahoro neza? cane, yego. Akazina kanyu, hano turi ni hehe? Je nitwa Madame Nibigira Adrienne. Turi muri zone Benga, komine Isare ya kera, ariko ubu ni muri komine Ntahangwa. Yego. Murakoze cyane. Twashitse hano twabonye mworoye ingurube nyinshi cyane cyane rwose, ingurube nziza cyane. Twagira tubabaze, hariho abantu benshi bifuza korora ibintu by'ingurube, kandi ubworozi bw'ingurube muri kino gihe ni ubworozi buriko burijukirwa n'abantu benshi. Bamwe bamwe hariho abifuza korora bagatinya, abandi bakavuga ati turashaka kumenya ubworozi uko bukorwa. Buno bworozi mwabutanguye gute? Vyagenze gute kugira ngo mutangure buno bworozi? Mwabutanguye mu mwaka wa ryari? Ubu bworozi bwacu bw'ingurube twabutanguye mu 2020. Dutangurana imbuguru 40. Mugabo ntivyatworoheye kubera ko mu ntango bigoye. Twari twaziguze tutabanje kuraba neza ahantu twaziguriye, ca dusanga twaziguriye ahantu habi. Mugabo zose zarapfuye. Mu nyuma niho twaca dufata umugambi w'uko twogura izikuze. Turatangura kugura imvyeyi zifise amezi, n'izindi ca zishika zima. Gushika izi saha rero tuguma tugura, iyo tubonye zigiye kugabanuka tuca tubandanya tugura kugira ngo tugwize, ariko tumaze kuvyaza nyinshi natwe hano iwacu. Mbega mwebwe kugira ngo mutangure buno bworozi bw'ingurube, hari ahandi mwari mwabibonye canke mwarabibwiwe, canke mwavuze ati ubworozi bw'ingurube nibwo tugomba gukora? Yego. Oya, nta hantu na hamwe twigeze tubibona. Twariyumviye ndi kumwe n'abavukanyi, mbe twokora iki kugira ngo turonke ikintu twokora kugira ngo duteze imbere umuryango n'igihugu cacu? Rero twiyumvira ko twotanguza ingurube. Ca turatanguza ingurube n'inkoko. Yego. Okay, muratanguye buno bworozi bw'ingurube. Mbega urugendo rwagenze gute? Ntaho mwageze muravuga ati turadendebukiwe, turabivuyemo? Ego cane, harageze aho twumva kumenga twodendebukirwa tukabivamwo, bihuye n'ibibazo byinshi bitandukanye, ugupfa kw'ingurube biturutse kuri uku mu gihugu cacu c'u Burundi ata amavaccins dufise y'ingurube. Ego, kuko abantu benshi hariho abamaze kubiheba kubera iyo ngorane yuko ata amavaccins ahari. Mugabo twe twagumijeko, naho zipfa ntidushobora kudendebukirwa kubera ari umugambi, ni projet tubona yuko izobandanya, idategerezwa guhagarara. Nico gituma tutigera ducika intege. Murakoze cyane. Hariho abantu bahora bavuga ati ndatanguye projet, bikaca vyanka ubwa mbere, ukaca ubivamo. Ariko mwumvise abandi barahuye n'ibibazo, baratangura biragira, ntibavuze ati uwo mugabane si uwacu, ahubwo ni uwacu, reka dukomeze. Iyo umworozi ari mu bworozi agahura n'ikibazo, ico kibazo kiba kije kumuha inyishu, kumwereka uko agiye kubandanya akora. Ariko murumvise uno mupfasoni yarabandanije arakora. Mbega kuri izo ngurube mwahereyeko, zimwe zarapfuye, murumva muragura izindi, ubu mwoba mugeze ku ngurube zingana gute igitigiri? Ubu ingurube dufise zirashika 300. Mugabo tumaze kugurisha nyinshi cyane. Turagurisha ku baja kubaga, abayangayanga, twongera tukagurisha n'ishirahamwe World Vision ku ngurube itanga mu micungararo myinshi y'igihugu c'u Burundi, twongera tukagurisha no ku banyagihugu baba bakeneye kuja korora. Ni ikihe kintu wotumirira umworozi? Hariho umworozi usa, donc hariho umuntu, umworozi afise amafaranga ashaka korora ibintu vy'ingurube, ariko akavuga ati jewe ibintu vy'ingurube, agire nawe ajijuke, ashobore kwijukira buno bworozi bw'ingurube. Ico notumirira abantu baba bafise uburyo bakeneye korora icororwa c'ingurube, nibaza ko batotinya. Ntibotinya, kuko ingurube ahanini ufise abaganga, ushobora kugura imiti, ugashobora kuzikurikirana neza, ingurube zirakura neza kandi zigatanga umwimbu. Cyane cyane isuku. Isuku nico kintu ca mbere gikenerwa mu bworozi bw'ingurube. Yego. Murakoze cyane. Twabonye hano ingurube, ingurube ifise ibibuguru bitari bike. Ino ngurube yoba ivyaye, yoba ari turo ya kangahe ivyaye? Ni incuro igira kabiri. Abandi bapfasoni nkamwe, ni ikihe kintu wobahanura? Ico nohanura abandi bapfasoni nuko twokura amaboko mu mpuzu, tukijukira ibikorwa. Hariho abantu yego batinya gukora mu mwanda, mugabo muri iki gihe tugezemwo nta muntu yotinya gukora mu mwanda, kuko bavuca umugani mu Kirundi ngo uwushaka inka aryama nkayo. Aryama nkayo. Jewe iyo ndi ngaha ndafasha isuku. Iyo ndi ngaha ndafasha gukora isuku. Murabona ko hasa neza cane. Uku gusa neza ni guhimiriza abakozi, abaganga bakamfasha bajejwe ibitungwa, bagahimiriza abakozi misi yose uko imisi ingana yo mu ndwi, ko ari imisi 7, mu gatondo imbere yuko bafungura, bagaburira ibitungwa, babanza gukora isuku, bagakubura. Babonye hasa nabi, turashaka kubandanya gushika hirya cane, gushikaho n'aha hepfo hari twubakishije imbaho, hazogera igihe tubibomora hose kugira tuhubake uko. Ndavye nk'ubu kubera nyinshi duheruka kuzimisha vuba, aha duheruka gufata izari zikuze zose turazikuramwo, zari zishaje, ko ntizari zigihaguruka, uca usanga zavyibushe cane ku buryo zidahaguruka. Ubu rero dufise izo twokwita ko zikiri nto. Nk'ubu nogereranya, ubu unye ingurube dufise zifise amezi, turafise izishika 30. 30. Yego. Mbe nk'ubunye nk'ibibuguru, okay, ziravyariye nko mu kwezi kumwe, ibibuguru muba mufise isoko murakunda kuyironka, canke muravuga ati tutaronse isoko ca twikuriza tubandanye zikura? Isoko turayironka. Isoko turayironka, nabwiye ko dufise isoko ya World Vision. Isoko ya World Vision, umva izigeze zose gusohoka, kuko World Vision kenshi irondera ibibuguru bifise amezi 3 kuduga gushika ku mezi 8. Duca dusohora, igaca itugurira. Oh. Ahandi naho, izindi nazo mbe ntazo mushobora kuvuga ati izinye tugomba kuzikuza, zizoba inkone, zizoba izo kujana kubaga? Ego. Nazo umuntu araronka? Amasuguru menshi turayakuza tukayakona kugira ngo tuyagurishe n'abayangayanga. Yego. Mbe ikindi naco, muratubwiye yuko mufise isoko ya World Vision. Mbe umunyagihugu wundi asanzwe aba apfuza korora ingurube, akeneye nk'ikibuguru kimwe, ibibuguru bingahe, mbega aremerewe nawe kuza kubashorera? Ego cane. Yego. Abanyagihugu bo muri kano karere mu micungararo barakunda kuza kudushorera. Wow. Iyi nye none, izi ngurube hari izo umenga ziratandukanye, ubwoko bwinshi butandukanye, hariho ndende, hari izivyibushe. Yego. Mbega hariho, okay, mbe mabuja tubabaze. Zino ngurube hari izirabura, hari izera, hariho ngufi, hariho ndende, hari izivyibushe. Mbe itandukaniro Rya zino ngurube ni irihe? Mwoba mufise ubwoko bungahe ngahanyu mutunze? Muri kino kigo cyacu dufise ubwoko butatu. Butatu. Ego. Nk'iyi iri ngahanye ni iyitwa Large White. Large White. Yitwa Kandi White. Nibwo bwoko dufise bwiganje ari bwinshi muri kino kigo cyacu. Nibwo ari bwinshi. Ego. Yitwa Large White kubera Large White. Donc Ni ingurube iba ndende cyane, ikongera ikavyibuha. Nico kimwe n'iyi. Nico kimwe n'iyi. Wow, ingana n'inka. Mwabantu ni mu ndabire, ndabire y'ingurube, ndabire. Ni ipfizi n'ukuri, ni ipfizi. Ndabire ingene ingana. Okay, nkuru maze amezi angahe? No imyaka. Ngo rurafise umwaka n'inusu nago nyene. Wow. Nta ntiragera kugurisha muvuga ati Oya, yasaza. ntiragera kugurisha. Muracayikoresha kubangurira izindi. So ibanze ivyare nka gatanu. Okay. Iyi nayo, iyi ije nayo ni Large White nyene. Niyo ni Large White. Donc biraba binini mbe iyi nayo? Iyi ni Pietro. Pietro. Ego. Itandukaniro riri kuri izi, iyi nye Pietro na Large White, n'ubuhe bwoko buvyibuha bugakura gose namwe muvuga ati ubuwunye nibwo twifuza kugwiza gose ngaha? Iyi y'ubwoko bwa Large White ni ingurube twabonye irondoka cyane. Kandi ni ingurube zidakunda guhura n'ibibazo. Mugabo iyi Pietra burarondoka, ariko kenshi hari igihe usanga ivyara igaca isaza n'ingoga. Isaza n'ingoga. Yego. Ikindi naco tukiri ngaha, Large White n'isiguro ya Large White irashobora kubangurira Pietro. Yego, uba ushaka kuvanga uca uvanga, uvanze ubwoko. Haca havuka ikibivange. Yego. Mbe ikindi naco ngaha anye muragwanya yuko hoba amacugane? Cane gose. Twitwa amacugane. Cane gose. Mu gihe tubonye hagiye kuba amacugane, mu gihe nk'abaganga tuba dufite baba basamaye ntibazitandukanye, tuca tuja muri zabu, niyo dukunda kugurira amasuguru, tugaca amasuguru yose dufise tuca tuyashora, tugaca tuzana amasuguru mashasha. Yego. None iyi ni ukuvyibuha gusa canke ifise amezi? Irafise amezi. Nababwiye ko kino kigo ari ikigo c'ivyariro. C'ivyariro. Ikigo c'ivyariro. Wow. Iyi nayo yitwa? Iyi nayo yitwa Duroc. Duroc. Yego. Itandukaniro y'iyi nye na zirya zindi? Iyi Duroc nta tandukaniro rinini rihari, ariko nayo twabonye ari ingurube nayo ivyibuha cane. Cane. Nk'iyi inye ni ingurube ifise amezi ya mbere. Kumenga iramaze kuvyara canke ikura n'ingoga kuva mu bubuguru ikavyibuha n'ingoga? Irakura n'ingoga cane. Cyane kuri kino kiganiro muduhaye c'ubworozi bw'ingurube, ni ikiganiro kiryoshe cyane, ariko mu kurangiza, ni akahe ka message uhaye Abarundi n'Abarundikazi muri buno bworozi, muri runo rugendo murimo? Ego, aka message noha Abarundi n'Abarundikazi muri runo rugendo turimwo, guhamagarira cane Abarundi n'Abarundikazi bari hose kwijukira ubworozi kugira ngo duteze imbere imiryango yacu, twongere duteze imbere n'igihugu catwibarutse, kuko ndavye ibikorwa turimwo kuva dutanguye gushika kuri ino saha, ni ikintu kinini cane tumaze guterera mu gihugu cacu. Wow. Murakoze cyane. Abazokurikirana ino video canke abazodukurikirana igihe cyose hano, mwavyumvise. Ukeneye imbuguru nziza, ingurube y'ubwoko bwiza cyane, ushobora kuyironka hano. Nta kindi naco, ushobora kuronka inyigisho zerekeye buno bworozi bw'ingurube. Icyo tubasavye rero, mugire s'abonner, subscribe, ino video muyisangiza abandi. Nimwakena nimero zuno mutumire, zuno mworozi, muzisange muri description, munsi muri description cyangwa muri commentaire. Hari abantu bara batubwira ati nta manimero dushirako ntaki, abatabo bayibonye barashobora guca inbox nkayibaha, ariko murabe muri description y'ino video, inimero z'umworozi zirahari kugira ngo mumenyane, ababwire vyinshi vyerekeye ubworozi. Byinshi turanavugiye na hano, azobabwira vyerekeye buno bworozi. Murakoze rero cyane, mwabuze tubashimire kuri kino kiganiro muduhaye. Yego, mwakoze kutugendera. Okay.